Nato mga partners na otra storia, no hay pa mga truck de basura desde na privado sector or establecimiento el tabuta basura na nuevo sanitary landfill na barangay Salaan. Estel Cosa revela aquí na immedial barangay kapitan de Salaan Regalado Faustino. Notable que temprano aga hasta tarde ta subibuta basura el mga compactor trucks del OCENR taliba buta basura na sanitary landfill que posible talcansa hasta las 5 del tarde. Report del Pueblo. Tema del butada actualmente sir kay kwan man si schedule aga. Yes, sir. Un biyahe kada truck. Okay. So tarde otro un biyahe también quiere decir cada un truck ese quiere decir dos biyahe lang si el día ta si. Otro driver. Di ka So el butada del basura dentro acabar sila buta no alaga. Si. Kasi sila tatapa pa sila de aquel gani de liner. Kada un truck ese, quiere decir dos. Na obserbasyon di Kapitan Regalado kay Nuay mantiene problema na camino de Salaan donde tapasal mga truck y hindi man también takay el basura na camino, considerando serao el mga truck de gobyerno. Nuay man también elabora si Kapitan Regalado si por qué nuay mga de privado establecimiento o maskin service de barangay el te endereza na sanitary landfill para buta basura. Report del Pueblo. Mga partners naman lingasal mismo kapitan del Barangay Salaan, Regalado Faustino, por causa ya diskubri su mga personajes na Barangay de Salaan mismo el presencia del mga scavengers. Keta ase kalikat el basura na mismo sanitary landfill na Salaan. Asigo na report di Kapitan Regalado, kay estos mga kien taase kalikat mga basura na sanitary landfill tapasan otro lado del compound del sanitary landfill, donde no hay pa construir corral el gobierno local. Report del Pueblo. Tan kwan lang kami, ta Chenebes ta teni problema de noche, kay Chenebes mga gente, Si. ta entra man kahig de noche. Ansina ha, el mga scavengers talama sila. Si. No hay pa también ideya si Kapitan Regalado si de donde estos mga scavengers que ta entra na sanitary landfill. Si de noche para buscar la vida na basura. El vigilada del mencionado sanitary landfill ta está bajo na cargo del gobierno local, quien ya designa mga guardia adentro y afuera mismo del compound del sanitary landfill. Report del Pueblo.